Үтүө күнүнэн! Оҕону патриот, ийэ дойдутугар бэриниилээх гражданины иитии проблемата хаһааҥҥытааҕар да күүһүрдэ. Билигин биһиги дойдубут үрдүнэн политическай быһыы-майгы сытыытык турар кэмигэр оҕоҕо уонна эдэр ыччакка информацияны сөпкө тириэрдии уонна өйдөтүү улахан болҕомтоҕо ылынна. Кулун тутар ыйга Саха Республикатын үөрэҕин уонна наукатын министерствота оҕону патриотическай иитиигэ саҥа концепциятын ылынна. Министр Ирина Любимова этэринэн, быйылгыттан үөрэх тэрилтэлэрэ патриотическай иитиигэ туһаайыллыбыт биир программанан үлэлиэхтэрэ. Ол курдук биһиги оскуолабытыгар Бордоҥ кэскилэ диэн иитии программата бу үөрэх дьылыттан саҥа киирдэ. Биһиги Маалыкайбыт күннэтэ үүнэ-сайда, тупса турар. Ол курдук кэнники сылларга саҥа култуура дьиэтэ, искусство оскуолата, оҕо уһуйаанын таас дьиэтэ тутуллан үлэҕэ киирбиттэрэ. Оҕо төрөөбүт нэһилиэгин историятын үөрэтэрин, уруккутун умнубатын, билиҥҥитин билэрин, кэлэр кэскилин кэрэхсиирин туһугар кыраайы үөрэтэр түмэл, саҥа балаҕан дьиэ, Кыайыы скверэ, нэһилиэк биллэр дьонун кэпсиир улахан стендэ, Степан Васильев аатынан колхоз, совхоз историятын көрдөрөр Дьөһөгөй паарка, уулусса ким аатын сүгэрин кэпсиир постаменнар, Тойонуйа диэн Степан Васильев төрөөбүт алааһыгар бюст, оскуола иннигэр Михаил Мегежекскайга бюст туруоруллубуттара. Оҕо ыччат сөбүлээн сынньанар площадкалара, спортивнай площадкалар, киирии аартыкка нэһилиэк аата-суола, Марха өрүс биэрэгэр «Маалыкайбын таптыыбын» диэн бэлиэ оҥоһуллубуттара. Оскуола иһигэр оҕону патриотическай иитии эйгэтэ эмиэ балачча тэрилиннэ. Ол курдук киириигэ өйдөбүнньүк бэлиэттэн 32 сыл биһиги оскуолабытын эҥкилэ суох салайбыт директордар директордара Анисимов Иван Саввич сырдык мөссүөнэ эһигини үөрэтэрдии көрсүөҕэ. Киирээти кытта оскуолабыт учууталлара Надежда Григорьева, Анидорина Кентьева суруйбут «Сайда тур тапталлаах оскуолам, оскуолабыт гииминэ» уонна Михаил Мегежекскайга аналлаах «Мэгэдьэк Саарына Мэхээлэ» ырыаларын тыла стендэҕэ суруллан тураллар. Оскуола символикатын күрэҕэр хоппут, оскуола талисманыгар кулунчукка аналлаах творческай оҥоһуктар быыстапкаларга бу күннэргэ бэрт сэргэхтик ыытылынна. Оскуолатынан киэҥ туттар оҕо оскуолатын ситиһиилэригэр бэйэтин сэмэй кылаатын киллэрэргэ дьулуһар. Ол курдук сылтан сыл оҕолор, учууталлар ситиһиилэрин бэлиэтэ, кубоктар, грамоталар элбээтэр элбээн иһэллэр. Ортоку параднай кирилиэһи төрөөбүт дойду, төрөөбүт алаас тиэмэтигэр эдэр талааннаах дизайнер Юлия Иванова уруһуйдаан тупсаҕайдык оҥорбута. Ол курдук Мэгэдьэк боруодата сылгыннан аатырбыт нэһилиэк буоламмыт, олоҥхо бухатыырын ата Дьөһөгөй оҕото алаастары уҥуордаан, киэҥ сыһыыларынан сиэллэрэн, Марха эбэбит биэрэгэр турар Элэ хайаттан Өлүөнэ очуостарыгар өрө дабайан тахсар. Үрдүк мэҥэ халлааҥҥа олохтоох Үрүҥ Аар Тойон алгыһа былыргы латыынныы буукубанан суруллан оҕону-урууну арчылыы-араҥаччылыы турар. Аныгылыы истиилинэн уруһуйдаммыт лестничнэй былаһаакканы биһиги биир дойдулаахпыт улуу бөлөһүөк Ксенофонт Уткин «Киһилии киһи, киһи киһитэ, киһилээх киһи буол» диэн тыллара түмүктүүллэр, иитэр үлэ сүрүн ис хоһоонун, концепциятын сырдаталлар. Сахалыы иитиллэр эйгэбит, дэриэбинэбит олоҕо-дьаһаҕа, орой-мэник оҕо сааспыт умнуллубат өйдөбүллэрэ художник Андрей Чикачев, Амма Сулҕачыттан төрүттээх художник Николай Рязанскай сылааһынан сыдьаайар хартыыналарыгар көстөр. Саха сирин хатыламмат дьикти айылҕатын Афанасий Осиповтан, Юрий Спиридоновтан ураты кэртик хартыынаҕа ким да тиэрдибэт. Маны барытын картина галереяҕа көрүөххэ сөп. Манна даҕатан эттэххэ, картина галерея арыллыытыгар биир дойдулаахпыт Маалыкайтан төрүттээх Саха Республикатын искусствотын үтүөлээх деятелэ, Россия Союһун художниктарын чилиэнэ Николай Николаевич Иннокентьев персональнай быыстапката тэриллибитэ. Иккис этээскэ Аҕа дойду Улуу сэриитин чахчыларын ынырык сыыппаралара, хаартыскалара, Кыайыыны аҕалбыт уон кырыктаах кыргыһыы, Бордоҥ нэһилиэгин сэрии бэтэрээннэрэ Кыайыы 30 сылыгар түспүт историческай хаартыскалара, Саха сириттэн сэриигэ кыттыбыт Сэбиэскэй Союз дьоруойдара, Слава уордьанын кавалердара, маны таһынан Ньурба улууһуттан төрүттээх биллэр государственнай политическай деятеллэр, сахалартан Олимп чыпчаалын дабайбыт чулуу спортсменнар, Ньурба улууһуттан төрүттээх спорт маастардара, үтүөлээх тренердэр бу барыта истиэндэҕэ оҕо билэригэр-көрөрүгэр диэн ыйанан тураллар. Бу ааспыт 2021 сылга элбэх кабинет саҥардыы оҥоһуллан, ремоннанан үлэҕэ киирдэ. Ол курдук физика, биология, омук тылын икки кабинета, начальный класс, точка роста, World Skills, ТОС кабинеттара. Успех каждого ребенка диэн бырайыак чэрчитинэн спортивный зал капитальнай ремоҥҥа ыытылынна. Оскуола иһинэн ыытыллыбыт «Лучший дизайн проект кабинета» күрэх кыайыылааҕа саха тылын, литературатын кабинета быйыл олунньу ыйга Төрөөбүт тыл сахалыы сурук-бичик күнүн көрсө үөрүүлээх быһыыга-майгыга арылынна. Кабинекка өр сылларга биһиги оскуолабытыгар үлэлээбит бэтэрээн учууталбыт, общественнай корреспондент, поэт Василий Кириллович Ксенофонтов аата иҥэрилиннэ. 2021 сылга оскуола медиа-центра, Дуолан спортивнай клуб, волонтердар этэрээттэрэ тэриллэн үлэлэрин бэрт сэргэхтик саҕалаатылар. Патриотическай тыыны иитии оскуолаҕа хас бэнидиэнньик аайы Арассыыйа уонна Саха Өрөспүүбүлүкэтин гимнэрин ыллааһынтан саҕаланар буолла. Маны таһынан сыл аайы үгэскэ кубулуйбут строевой хаамыы көрүүтэ үрдүк таһымнаахтык ыытыллар. История, ОБЖ уроктара, музейный уроктар, кылаас чаастара тиһигин быспакка буолаллар. Аҕа дойду Улуу сэриитин историята, Улуу Кыайыы өрөгөйдөөх бырааһынньыгын суолтата өлбөөдүйбэтин туһугар коллектив барыта турунан Улуу туран Кыайыы үлэлиир. суолтата хаһан да өлбөөдүйбэт, дьон норуот өйүгэр, санаатыгар ытык өйдөбүл буолан барыбытын сомоҕолуур. Бу ытык күҥҥэ сүгүрүйүөҕүҥ, ол улуу сылларга, албан ааттаахтарга уонна боростуой саллааттарга, бокулуоннуоҕуҥ өлбүттэргэ, тыыннаахтарга уонна умнуллубат аналлаахтарга. Өйдүүбүт! Киэн туттабыт! Махтанабыт! Өрөгөйдөөх Улуу Кыайыы күнүнэн! Мне кажется порою, что солдаты с кровавых не пришедшие полей И в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей. Они до сей поры с времен тех дальних Летят и подают нам голоса. Не потому так часто и печально Мы замолкаем, глядя в небеса. Летит, летит по небу клин усталый, Летит в тумане на исходе дня. И в том строю есть промежуток малый. Быть может, это место для меня. Настанет день, и журавлиной стаей Я поплыву в той же сизой мгле. Из-под небес по птичьи окликая Всех вас, кого оставил на земле. Сүрүн болҕомто уол оҕону иитиигэ ууруллар. Оскуола уолаттарыгар аналлаах «Уол оҕо хотойо эн этиҥ» диэн фестиваль сыл көтө-көтө тэриллэр буолла. Быйылгы үлэбит Саха сирин автономиятын сүүс сылыгар уонна пионерия сүүс сылыгар туһуланыахтара. Дирбийэн дарбыйан тураммыт Көнөр көҥүлү көрдүөхпүт. Көмүс солону көмүөхпүт. Тибиилээх тиһиктээх күннэргэ Тибийэн табыйан тураммыт Баай дьон батталын барыахпыт Барбах дьоннор барҕарыахпыт Саталаах саргылаах күннэргэ Сатайан саҥаран тураммыт Саха дьону салайыахпыт Сааппат саспат саргылыахпыт Хаарыан харамай күннэргэ Хаһыытаан-ыһыытаан тураммыт Түрбүөн бөҕөнү түһэриэхпит Түрмэ бөҕөнү түҥнэриэхпит Чымаҕай күннэргэ Кичэйэн-хачайан тураммыт Ордук соргуну булуохпут Олох дьолун оҥоруохпут Көҥүл дохсун күннэргэ Көрүлээн-нарылаан тураммыт Өйү-күүһү үрдэтиэхпит Өлгөм дьолу төрөтүөхпүт Дорҕоон долгун күннэргэ Долгуйан оргуйан тураммыт Кыра норуот кыайыахпыт Кырыыс баһын быһыахпыт Кыыһар сардаҥа уотугар Кыһыл үйэбит дьолугар Уһун тускул тутуохпут Уруй айхал этиэхпит Биир дойдулаахтарбыт, биллэр общественнай-политическай деятеллэр, саха норуотун чулуу уолаттара Степан Васильев уонна Михаил Мегжекскай ааттарын үйэтитиигэ үлэ утумнаахтык ыытыллар. Нина Михайловна Бежецкого знакома каждому ученику, каждому нашему выпускнику. Более 40 лет его имя носила Хмельницкая дружина. С 1901 года его имя гордо носит наша школа. Оҕо бэйэтин дойдутун патриота буола улаатара аан бастаан төрөппүттэртэн тутулуктаах. Дьиэ кэргэҥҥэ хайдах эйгэ баар да, оҕо эмиэ оннук улаатар, диэн миниистир Ирина Любимова тоһоҕолоон бэлиэтиир. Учуутал уонна төрөппүт утумнаахтык ыытар үлэтин түмүгэр Ийэ дойдутугар бэриниилээх, төрөөбүт дойдутун туһугар үс сүрэҕиттэн кыһаллар, ыалдьар. Бэйэтин кэнэҕэски олоҕун-дьаһаҕын төрөөбүт дойдутун кытта ыкса сибээстиир, хайдах да балаһыанньа үөскээбитин иһин, кини интэриэстэрин көмүскүүргэ бэлэм өйдөөх-санаалаах киһи иитиллэн-такайыллан тахсыахтаах.